Malawi Today. Kwa ino muntu angamati kwacha anena zona afika musika mwanene kwacha igwira ndeti pemphe aja mmathamangisa aja muone mochitira mwache kukulandirani kwina kulikonse kumene muli pa Malawi lero. Apa pali nkhani imene yangochitika kumene malipoti osasimikizika akusonyeza kunena kuti olemekezeka a Victor Msowa amangidwa. Iwowa atengedwa ndi apolisi ndipo ali ku Chichili prison. Kodi nchifukwa chani a Victor Msowa amangidwa? Zambiri tikhale tikumva satani wa nkhani imeneyi, komano mongopenekera kuti mwina itha kukhala nkhani imene iwowa adayankhula ku Ndilande ku msonkhano umene udachitika ku Ndilande wa DPP, umene Msowa anatulusa mawu amene anali osonyeza kuyika chiopsezo masapota a chipani cha MCP. Iwo adanena kunena kuti kwa ino muntu angamati kwacha anena zona afika musika mwanene kwacha igwira ndeti pemphe aja mmathamangisa aja muone mochitira mwache mukazamva za kwacha chitani mommo muzaone mochitira mwache osasiya azazolowera Ndilande sisunga kape chala mwamba. Mmenemo ndi mmene adayankhulira Victor Msowa ku msonkhano wa ku Ndilande umene adachitisa chipani cha DPP. Koma anthu ambiri azuzulapo ndipo ambiri akuyankhula kunena kuti Msowa samayenera kuamanga chifukwa pali zambiri zimene zachitika pakatipa zimene anthu ena achita amayenera kumangidwa koma sanamangidwe. Mwachisanzo ku Lilongwe nthawi imene achipani cha anthu otsutsa ankapanga ma demonstrations kunatuluka anyamata a zikwanje ndipo izi zidangoyang'anidwa koma palibe wina aliyense amene anamangidwa. Nde tambeserani kuyankhula kwa anthu anyamata apa Times pa program ya Hot Current amazuzula nkhani yomwe iyo what's going on? Yes. If it's not opusa ngala Malawi. No. Zokuti kwachitika ma incident 4 ku Lilongwe suna mangali yese tukudziwa. Zokuti anthu anagenda konve kunamanga anthu 12 yes, kutaniso ife tukudziwa. Yes. So mwamaklema kunena kuti hayi ife timembe patoka sifo opusa tikudziwa zimene kupanga. Exactly. So tukudziwa ende amene uzira kuti pali chituzi ngachitsiru pali chituzi china chake. I wish if we able to show yes azikwanja kwenda chonchi apo salipo gali moto ili hapa pompa tilinacho chituzi chimene chocho. Are you sure Question is akuti complainant sana bwere asapozana inu inebo sajeda bachunga ndudu sa safe in this car traffic amaimisa magali moto awachira control magamora da minibus daombana ndi gamoto inake. You didn't need anyone who got they were there sukuona a traffic anangochoka pamene mapanga paja nkupita kwamba wapanga you are there. So mapita ukatani kani ndale mapita ukapanga ti myself makachambisa because mapita ukaona kuti kusachitike zipolo wewe ndeti kwanje cha officers kupepera wina kwanecho kupepera cha polisi kani ndale. This is very sad. Very. And I don't know kuti ngatani dziko lino kuti a police potina onso ndikudziwa ndi anthu at the end of the day. Nde mmenemo ndi mmene anthu ena akuzuzulira anthu aboma kapena kuti apolisi posamanga anthu amene amayenera kuti amangidwe, koma zikuoneka kuti anthu akutenga akumasankha mbali ndipo akumasankha oti amangidwe kusiyana ndi anthu amene amayenera kumangidwa. Nde zizi tikhale tikupasirani satani wa nkhani imeneyi, koma padakali pano nkhani ndiyonena kuti a Victor Msowa malipoti osasimikizika akusonyeza kuti atapidwa ndi apolisi ndipo iwo asiya ndende ya Chichili prison. Nde nkhani ndiyonena zambiri zikhale zikulu. Nde panalinso anthu ena amene chisanzo china chimene timayenera tikupaseni cha anthu amene amayenera kufunsidwa mafunso awiri atatu koma kulizi anthu amene adapita ku parliament kumene anayitanidwa kuti akaonere zokambirana za aphungu, koma kumene kucha zokambirana zili mkati iwo adayima ndi kumanena kunena kuti boma ndilo mwere kuyamba kukuwa kumene kucha.
ndipo izi anthu osusa ananena kuti aphungu osusa adanena kuti zidayika pa chiopsezo chitetezo chawo chifukwa anthu amene sakudziwa kuti anachokera kuti ndipo adawatuma ndi ndani ndipo anali ndi mphamvu zotani zomakuwa mpaliamenti nkumanena kuti boma ndi lomweli. Anthu amenewa nawonso akusenza kuti amenera kulandira mafunso awiri atatu. Zimenezo ndi zimene tinakubwereserani pano pa channel chanu chokondedwa cha Malawi Lero, ndipo zambiri tikhale tikupasirani tanakale za nkhani imeneyi yokhuzana ndi Victor Msowa. Koma padakali pano timakupemphani kunena kuti mukafika malo ano kukumana ndi video ina iliyonse ya malo ano, timanena kuti kwa anthu amene sanapange subscribe mupange subscribe, komanso kupanga follow ndi kupanga share, komanso kupanga turn on notification bell kuti zimene timaponya pano zisamakuponyeni. Kufikira nthawi ina tingokupemphani kuti mwakoma nonse zikoma. Mochitira mwache mukazamva zakwacha chitani mommo muzaone mochitira mwache osasiya azazolowera ndilande sisunga kape chala mwamba. What's going on here? Yes. If you start to push, ngala Malawi. No. Zokuti kwachitika ma incident 4 kuti longo suna mangali yese tukudziwa. Zokuti anthu anagende konve munamanga anthu 12 kutaniso ife tukudziwa. Yes. So mukamaklema kunena kuti hayi ife timembe patoka. Sifo pusa tukudziwa zimene kupanga. Exactly. So tukudziwa. Ende amene kuti uzira kuti pali nthawi nkachitsiru pali chithunzi china chake. I wish if we were able to show. Yes. Azikwanja kwenda chonchi. Apo salipo gali moto ili hapa. Pompa. Tilinacho chithunzi chimene chocho. Are you sure question is akuti complainant sana bwere. Inu inepo sajeda pa chunga ndudusa chawo. Are we safe in this country? At traffic amaimisa magali moto anachira control. Magamoto minibus daombana ndi gamoto inake. You didn't need anyone who got they were there. Sukuona. At traffic anangochoka pamene mabanga paja nkuvida kwamba wabanga you are there. So mapita ukatani. Kani ndale. Mapita ukapanga ti selfie makachambisa because mapita ukaona kuti kusachitike zipolo wewe. Ndeti kwanje cha tuka. Officers kupepera wina kwenda kupepera cha polisi. This is very sad. Very. And I don't know kuti ngatani dziko lino kuti a police potina onso ndikudziwa ndi anthu. At the end of the day Ndiba kuziwa iweyo ndikakobo bako pomwe.